وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث, utawi hadis. الرابع kang kapèng papat, والعشرون lan 20. Iku عن أبي ذر, ècarètaaken saking sahabat Abi Dzar Al-Ghifari, kang bhâsa Ghifari. رضي الله تعالى عنه وعن النبي, ècarètaaken saking Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, فيما ing dalem dawuh يرويه kang ngriwayataken sapa Kanjeng Nabi ing ma عن ربه saking Pangèranè Kanjeng Nabi عز وجل. Nah, dhâddhi hadis sè nomer 24 daripada hadis Arba'in Nawawi, jika itu riwayatake dari sahabat Abi Dzarrin Al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu. Hadis ka'dinto riwayatake dari Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, è dâlem nerrangngaghi dhâbu sè kamma dhâbu ka'dinto dari Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi, hadis ka'dinto adalah hadis qudsi. Hadis ka'dinto adalah hadis qudsi. Hadis qudsi nèka maknana ka'dinto dari Allah, tapè lafadznya dari Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, bhidhâna hadis qudsi sareng Al-Qur'an. Jadi hadis qudsi ka'dinto dhâbuna Allah, Pak. Hadis qudsi ka'dinto dhâbuna Allah. Al-Qur'an juga dhâbuna Allah. Manabi hadis qudsi, maknana dari Allah, lafadznya dari Ghustè Kanjeng Nabi. Manabi Al-Qur'an, lafadz bân maknana ka'dinto dari Ghustè Kanjeng Nabi, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ. Nah, bhidhâna polè, manabi hadis qudsi ka'dinto manabi èpapolong kabbhi, pas ètegghu' bi' sampèyan, sampèyan ta' andi' wudu. Lah, nèka ta' ponapa mon hadis qudsi nèka. Walaupun hadis qudsi ka'dinto dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga manabi sampèyan nèka dalam keadaan, napa, junub, orèng binè' haid, nifas. Lah, nèka maca hadis qudsi nèka ta' ponapa. Tapè mon Al-Qur'an, orèng haid, orèng nifas, orèng junub ta' ollè maca Al-Qur'an. Manabi negghu' Al-Qur'an, mon ta' andi' wudu, ta' ollè. Harus andi' wudu manabi Al-Qur'an. Nah, terus napa bhidhâna hadis qudsi sareng hadis nabawi, hadis Ghustè Kanjeng Nabi? Kènè kan, manabi hadis qudsi ka'dinto dhâbuna Allah, manabi hadis nabawi ka'dinto dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè hadis Kanjeng Nabi nèka ta' kodhu dhâbu. Nah, juga bâdâ perbuatan, kelakuan aja, sholat Kanjeng Nabi bâdâ neng atas kendaraan. Nah, nèka juga hadis. Nah, juga ollèna Kanjeng Nabi netteppaghi bahwasanya sahabat Khalid bin Walid nèka dhâ'âr hayawan dhab. Nèka Kanjeng Nabi ngètek, lah nèka juga termasuk hadis. Nah, sanèka. Jadi, hadis nomor 24, itu ka'dinto dhâbuna Allah, itu ka'dinto hadis qudsi. Ya ibadi, he kaulâ ingsun. Ya ibadi, he kaulâ ingsun. Inni, temen satuhune ingsun, iku haramtu, ngaramaken sapa ingsun, ingsun Allah. Az-zulma ing zalim. Az-zulma ing zalim ngani ngoyo, ala nafsi, ing atase awak ingsun utawa zat ingsun. Ala nafsi, ing atase zat ingsun. Jadi, dhâbuna Allah, "Ya ibadi, he tang kabulâ." Kaulâ sapanjhennengngan sadhâjâ nèka kabulâna Allah. Nah, nèka ta' khusus kaangghuy manossa nèka, dhâbu nèka. Allah adhâbu nèka ta' khusus dâ' ka manossa. Tapè jhughân dâ' ka jin bân manossa, sadhâjâna jin bân sadhâjâna manossa, insakum wa jinnakum. Dhâbuna Allah, "Inni haramtu zulma ala nafsi." Engko' ngaramaghi kadzaliman rèya kaangghuy tang abâ'. Allah dhibi' nèka ngaramaghi zalim nèka dâ' abâ'na, Pak. Dhâddhi, mohal manabi Allah ka'dinto zalim. Napa zalim nèka? Zalim nèka secara bahasa, zalim nèka wad'u syai'i fi ghairi mahallihi. Zalim nèka èngghi ka'dinto nyabâ' parkara bânnè kennengnga, nèka zalim. Nyabâ' parkara bânnè kennengnga. Ghi' Adâ' conto, manabi sampèyan nyabâ' embi' bâdâ dâlem bungko. Lah, nèka. Nèka nyabâ' parkara bâdâ è kennengngan, nèka tamaso' zalim nèka. Otabâ sampèyan, napa? Sempak sabâ' neng songko'an, napa sabâ' neng cèthak, lah nèka zalim nèka, bânnè kennengngan. Nah, nèka secara bahasa, nah, nèka. Tapè zalim secara syariat, secara syara', èngghi ka'dinto at-tasarruf fi milkil ghairi bi ghairi haqqin. Èngghi ka'dinto, napa, ngala' bhârâng sè bânnè andi'en. Andi'en orèng èkala' èkèco'. Andi'en orèng èkèco'. Otabâ, nipu dâ' orèng. Nèka zalim nèka. Dhâddhi, ngala' bhârâng sè bânnè ha'en, bânnè andi'en. Lah nèka, zalim. Lah nèka, sadhâjâ nèka baik zalim secara bahasa maupun zalim secara syariat, ya, secara syara', nèka mohal kaangghuy Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Allah nèka mohal zalim. Lho, bâdâ orèng sakè', bâdâ orèng labu, nèka kan Allah sè nakdirraghi. Apa Allah zalim? Ghi bhunten. Ghi bhunten. Sareng Allah nèka sè ngandi'in sadhâjâna nèka. Napa sè bâdâ dhunnya nèka andi'in Allah. Sadhâjâna nèka andi'in Allah. Ompama sampèyan kaèlangan, apa Allah zalim? Ghi bhunten. Sareng sadhâjâna nèka andi'in Allah. Cuman ènjhâman. Nah, makana mon kaulâ sampèyan sadar, kabbhi rè andi'in Allah. Terros èlang sampè' sossa. Kalèro, Pak. Mon sampèyan sadar jârèya sadhâjâna nèka andi'in Allah, ghi' ta' osa sossa sampèyan nèka. Oh iyâ, andi'in Allah rèya. Bâjâna èlang, èlang, èlang. Terros ghâlâ nyabâ kaulâ sareng panjhennengngan. Nèka andi'in Allah. Makana bâdâ orèng matè, èsonnataghi ngoca' napa? "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâna nèka andi'in Allah. Bâdâ sè matè, misalnya keluarga, ana', bapa', embu'. Lah, mon kaulâ sareng panjhennengngan sadar bahwasanya sadhâjâna nèka andi'in Allah, maka ta' parlo sossa. Oh iyâ, kabbhi rè andi'in Allah, la bâjâna bâli dâ' ka Allah. Lah, nga' nèka. Manabi kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto sadar. Jadi, Allah nèka ta' zalim. Allah adhâbu, "Innallaha la yazlimun nasa syai'a." Allah nèka ta' zalim dâ' ka manossa. Sakabbhiyânna nèka ta' zalim. Bâdâ kejadian napa sè ta' nyaman dâ' manossa nèka bânnè zalim kaangghuy Allah sobung. "Innallaha la yazlimu mitsqala dzarratin." Sakonè' bhâi Allah ta' zalim, Pak. Karena sadhâjâna nèka adalah andi'in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saterrossa dhâbuna Allah, "Wa ja'altuhu," lan dhâddhiyâghi sapa ingsun ing zalim. "Bainakum," ing dalem antarane sira kabeh, "muharraman," ing den haramaken. Muharraman, ing den haramaken. Jadi, Allah ngaramaghi zalim nganè ngajhâ dâ' ka abâ'na dhibi'. Nah, semakin Allah jhughân ngaramaghi zalim nèka dâ' kaulâ sareng panjhennengngan. Haram jhughân ka kaulâ sareng panjhennengngan zalim. Ngala' ha'na orèng ta' ollè. Ngala' ha'na orèng nèka ta' ollè, dhusa. Dhusa. Tapè, zalim sè palèng rajâ èngghi ka'dinto napa? Syirik dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan nokolèn orèng sè bânnè ha'na sampèyan tokolèn, zalim. Panjhennengngan ngèco' zalim, panjhennengngan nipu zalim, panjhennengngan ngoca'èn orèng zalim. Tapè zalim sè rajâ èngghi ka'dinto syirik, musyrik dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Inna syirka la zulmun azim." Musyrik, nyekota'aghi Allah, nèka adalah zalim sè rajâ. Nah, dhâddhi, jhâ' sampè' kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto zalim, Pak. Bahaya, kalakowan zalim nèka bahaya. Kalakowan zalim nèka bahaya. Dhâddhi, panjhennengngan parlo onèng. Orèng muflis. Sèra orèng muflis nèka? Pajhâna onèng orèng muflis. Orèng muflis nèka orèng sè bangkrut. Ghu-lagghu neng akhèrat nèka bâdâ orèng bangkrut. Dâ' remma orèng bangkrut nèka? Apa bangkrut ta' andi' pèssè, ta' andi' sepèda, ta' andi' motor? Bânnè. Orèng sè muflis ka'dinto, èngghi ka'dinto napa? Nèka Kanjeng Nabi dhâbu, "Atadruna minal muflis? Man al muflis?" Apakah kita tahu siapa orang muflis? Maka para sahabat nèka mator, "Napa muflis nèka, Kanjeng Nabi? Napa muflis nèka ta' andi' pèssè? Napa muflis nèka ta' andi' harta benda, ta' andi' sabâ, ta' andi' montor? Napa ta' andi' kalambhi?" Maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Bânnè. Al muflis min ummati man ya'ti yaumal qiyamah bi sholatin wa zakatin wa siyamin." Orèng muflis ghu-lagghu orèng sè bangkrut bâdâ neng akhèrat nèka, èngghi ka'dinto dâri ommat Kanjeng Nabi, èngghi ka'dinto orèng sè dâteng, sè dâpa' dâ' ka arè kiamat. Ka'dinto ngèbâ solat, ngèbâ ghânjhârânna solat. Orèng ahli solat, orèng ahli berjamaah, ngèbâ ghânjhârânna solat, ngèbâ ghânjhârânna zakat, ngèbâ ghânjhârânna pasa bulân Ramadan. Wes, pokokna ghânjhârân apa bhâi èkalako pon. Ahli entar hol sabhârâng pon. Wa ya'ti wa qad syatama hadza, wa qadzafa hadza, wa akala ma hadza, wa safaka dama hadza, wa daraba hadza. Tapè, walaupun orèng ka'dinto ahli solat, walaupun orèng ka'dinto ahli, apa, ngèbâ ghânjhârânna zakat, ahli pasa, ahli sabhârâng pon. Tapè orèng ka'dinto bâdâ neng dhunnya toman ngoca'è orèng, toman mèsowè orèng, toman memfitnah orèng, toman mengadu domba orèng, toman nyaci orèng, nyacat-nyacat orèng. Yâ, jhâ' to kena imat CS nèka. Nèka termasuk nèka. Wa qad syatama hadza. Nudu orèng sè nè-bânnè, ngakan pèssè haram. Wa safaka dama hadza, bân napa? Nokol orèng sampè' kalowar dârâ, otabâ matè'è, otabâ dengan sengaja nabrak orèng. Jhughân nokol orèng sè ka'ma ka'dinto bânnè ha'an. Maka dâ' remma orèng ka'dinto? Fayu'ta hadza min hasanatihi. Maka kabhâghusânna orèng ka'dinto, Pak, ghu-lagghu bâdâ neng akhèrat nèka. Bân jhughân kabhâghusânna orèng ka'dinto ghi, sè nokol orèng, sè ngoca'è orèng, sè memfitnah orèng, sè mengadu domba orèng. Nèka ghu-lagghu kabhâghusânna, Pak. Nèka èpondhut, Pak. Èbâghi dâ' ka orèng sè èkoca'è nèka, orèng sè ètokol nèka, orèng sè èzalimin nèka. Bân manabi pon la tadâ', ghânjhârânna tadâ' pon, yâ. Solatta ghellâ' nèka tadâ' pon, ghânjhârânna pasana tadâ', ghânjhârânna napa nyamana? Solat, zakat tadâ', kabbhi tadâ', ampon tadâ' pon. Marè nèka adâ' sè èbâghi, kan? Maka èbâlik, Pak. Dusana orèng ghellâ' nèka èpondhut, Pak. Dusana orèng nèka sè èpondhut, èbâghi dâ' abâ'. Dhâddhi, misal, ompama, sapi nèka ahli solat, ahli zakat pon, ahli pasa. Tapè kalakowanna nyacat orèng, menghina orèng, mengadu domba orèng. Maka ghânjhârânna sapi nèka, Pak, solatta, pasana, zakatta, kabbhi nèka èpondhut èbâghi orèng sè èzalimin nèka. Mon la tadâ' ghânjhârânna nèka, maka dusana orèng ka'dinto sè èpondhut, Pak, sè èbâghi sapi. Lha nèka. Makana jhâ' zalim, bahaya zalim nèka. Bahaya zalim nèka. Dhâddhi, marè dâ' to, empon, la tadâ' dusana orèng nèka èbâghi dâ' sapi kabbhi, empon marè nèka èbuwâng dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudzubillah. Marèngès orèng zalim nèka, Pak. Dhâddhi Allah ngaramaghi zalim dâ' ka abâ', jhughân ngaramaghi zalim dâ' kaulâ sareng panjhennengngan. Maka dâ' ka'dinto, "Fala tadzalamu," mongko ojo' zalim sapa sira kabèh. Maka kaulâ sareng panjhennengngan jhâ' sampè' ngalakonè kadzaliman, Pak. Jhâ' sampè' ngalakonè kadzaliman. Bahaya zalim nèka. Bân polè, zalim nèka, Pak, ta' kodhu sampè' nèka nokolèn orèng. Zalim nèka ta' kodhu sampè' nèka ngala' pèssèna orèng. Panjhennengngan nolong dâ' ka orèng zalim nèka jhughân tamaso' zalim, Pak. Panjhennengngan adu'aaghi dâ' ka orèng zalim nèka jhughân tamaso' orèng sè zalim sampèyan nèka. Manabi bâdâ kanto orèng sè zalim, èdu'aaghi bi' sampèyan, mator lanjhâng omor kakè. Sampèyan noro' zalim dâ' nèka, Pak. Noro' zalim, adu'aaghi dâ' nèka noro' zalim. Bahaya orèng zalim nèka, Pak. Bahaya. Orèng sè adu'aaghi dâ' ka orèng zalim nèka, nèka padâna orèng ka'dinto senneng ngalakonè maksiat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahaya zalim nèka. Jhughân bâdâ riwayat, "Az-zulumatu wa a'wanuhum finnar." Orèng tokang zalim sè ampon ngajhâ dâ' ka orèng. Nèka, "Wa a'wanuhum," bân orèng-orèng sè nolongè dâ' ka kadzalimna, maka orèng ka'dinto padâ-padâ maso' dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè zalim nèka maso' naraka, orèng sè abhânto jhughân maso' dâ' ka naraka. Adâ' bhidhâna, padâ. Padâ, 11-12 nèka. Makana, jhâ' sampè' kaulâ sareng panjhennengngan ngalakonè zalim, bân polè jhâ' sampè' kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto nolong dâ' ka orèng sè zalim dâ' ka manossa. Tapè zalim sè rajâ, èngghi ka'dinto musyrik, syirik dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' kaulâ sareng panjhennengngan nyekutu'aghi, mapadâ antara Allah sareng manossa, ka'dinto tamaso' syirik, ka'dinto sè koca' zalim sè palèng rajâ. Saterrossa dhâbuna Allah, bâdâ dâlem hadis qudsi, "Ya ibadi, hè kaulâ èngsun, kullukum utawi sakabèhanè sira kabèh, kullukum utawi sakabèhanè sira kabèh iku dhallun, wong kang kasasar. Illa man, angèng wong, hadaituhu, kang parèng pituduh sapa ingsun ing man. Fastahduni, mongko njaluk pituduh sapa sira kabèh ing ingsun. Uhdikum, mongko parèng hidayah sapa ingsun ing sira kabèh. Uhdikum, mongko parèng hidayah sapa ingsun ing sira kabèh." Saterrossa dhâbuna Allah, "Hè tang kabulâ, kakè kabbhi rèya adalah orèng sè kasasar, orèng sè dhallun, tersesat." Artèna orèng sè loppa dhâri ngalakonè syarè'at-syarè'atta Allah. Ta' enga' dâ' ka Allah, bân jhâu dâ' ka Allah. "Illa man hadaituhu," kecuali orèng sè èberri' hidayah bi' engko'. Orèng sè èberri' hidayah ka'dinto orèng sè ta' tersesat, orèng sè bhendher. "Fastahduni," maka kakè kabbhi mènta hidayah dâ' engko'. Maka kakè kabbhi mènta hidayah dâ' engko'. Maka engko' bhâkal aberri' hidayah dâ' kakè kabbhi. Lah, nèka. Dhâddhi, kaulâ sareng panjhennengngan, Pak, bi' Allah nèka èpakon selalu mènta hidayah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samponna kaulâ sareng panjhennengngan neng dâlem sholat nèka ampon la bhân arè mènta hidayah dâ' ka Allah, Pak. Ihdinas siratal mustaqim. Tapè anapa? Walaupun la mènta ghi' pagghun ampo kasasar bhâi, ampo loppa dâ' ka Allah, ampo ningghâllaghi syarè'at-syarè'at Allah, parènta-parèntana Allah. Lah, nèka karna sholat kaulâ sareng panjhennengngan ta' bhendher, Pak. Opama sholat kaulâ sareng panjhennengngan bhendher, ta' mungkin kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto kasasar. Apa? Inna sholata, apa? Tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Lah, nèka. Sholat nèka mesthèna kodhu bisa nyegghâ daripada kemungkaran. Tapè karna sholat kaulâ sareng panjhennengngan ampo loppa sholat, Allahu Akbar, enga' dâ' embi'. Allahu Akbar, enga' dâ' tambâ'. Allahu Akbar, enga' dâ' otang. Lah, nèka. Nah, nèka sè maraghi. Akhirnya sholat ta' bisa nyegghâ daripada kemungkaran. Nèka. Bân jhughân manabi sholat sobbhu. Nah, kaulâ sareng panjhennengngan adu'a. Ngghi. Allahummahdina fiman hadait. Mènta hidayah. Tapè pagghun kaulâ sareng panjhennengngan ghi' pagghun tersesat bhâi. Kènè ka sholat kaulâ sareng panjhennengngan loppa. Maka dâ' ka'dinto ayo mènta sè ongghuwân dâ' ka Allah, mènta hidayah sopajâ kaulâ sareng panjhennengngan ta' dhâddhi orèng sè tersesat. Nah, kènè ka pabânnya' ngalakonè amal ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saterrossa dhâbuna Allah, "Ya ibadi, he pira-pira kaulâ ingsun. Kullukum utawi sira kabeh, kullukum utawi sakabehane sira kabeh iku ja'iun wong kang luwe. Iku ja'iun wong kang luwe illa man anging wong at'amtuhu kang paring mangan sapa ingsun ing man, at'amtuhu kang paring mangan sapa ingsun ing man. Fastat'imuni, mongko njaluka mangan sira kabeh ing ingsun. Ut'imkum, mongko bakal paring mangan sapa ingsun ing sira kabeh." Ya, padha dhâbuna Allah, he, kabbhi tang kabulâ. Kakè kabbhi ya orèng sè lapar. Orèng sè lapar, illa man at'amtuhu, kecuali orèng sè bherri' ngakan bi' engko'. Kecuali orèng sè bherri' ngakan bi' sèngko'. Karena saongghuna, Pak, sadhâjâna makhluk itu adalah kabulâ, kabulâna Allah sè ta' andi' pa-napa. Sè ta' andi' pa-napa, hakèkatta ta' andi' pa-napa, karena sadhâjâna nèka adalah ghâdhuwânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâna nèka itu adalah ghâdhuwânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana, kalau sapa jenengan ta' usah kebâtèr, Pak. Ta' usah kodhu lako sè rasa-rasa sampè' bur-ngalembur, ta' parlo, karena sadhâjâna nèka, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha." Sadhâjâna nèka ètangghung pon rezekkèna bi' Allah, Pak. Sadhâjâna nèka ètangghung, hayawan sadhâjâna nèka pon ètangghung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dâ' ka'dinto, kalau sapa jenengan ka'dinto, "Fastat'imuni," maka mènta dâ' ka Allah, mènta dhâ'âr. Mènta dâ' ka Allah. Mènta dhâ'âr, artèna, kalau sapa jenengan, Pak, ta' usah ngandhâllaghi kalakowan. Ta' usah ngandhâllaghi kalakowan, sampèyan lako ghi' lako. Tapè jhâ' sampè' èsandarraghi, "Engko' mon ta' lako, ta' ngakan. Engko' mon ta' lako, ta' soghi." Lha nèka kalèro, Pak. Nah, mindset dâteng kalèro. Sè bhender nèka, sè mèrri ngakan nèka Allah, sè masoghi nèka Allah. Tapè harus kalabân lantaran usaha, lako. Lha, mon sampèyan, "Wong kok kodhu lako, mon ta' lako engko' ta' ngakan. Engko' ta' lako, ta' soghi." Bâ, kalèro. Sè masoghi nèka Allah, bânnè kalakowan. Nah, maka mènta kakè kabbhi dâ' engko', mènta ngakan, mènta soghi. "Ut'imkum," maka engko' bhâkal mèrri kakanan dâ' kakè kabbhi. Lha, nèka, "Innallaha huwar razzaqu, innallaha huwar razzaqu dzul quwwatil matin." Allah sè parèng rezekkè, Pak. Bânnè kalakowan. Bânnè kalakowan. Allah sè aparèng rezekkè dâ' kaulâ sareng panjhennengngan, nèka. Nèka bâdâ carèta nèka. Bâdâ carèta, bâdâ orèng nèka bânnya' ana'na, Pak. Bânnya' ana'na ngara 20 apa 12 nèka ana'na. Pokok bânnya' ana'na. Wah, akhèrra karena bânnya' ana'na, Pak, rèpot nyarè ma'isa nèka. Lako nèka ta' nototèn ghâbây bâlânjhâ nèka. Ta' nototèn. Ana'na bânnya', ollè lako dhâddhi. Karena kebingungan bi' anu ghi, bi' ma'isa, bi' kalakowan. Remma rèya. Ta' bisa, ta' mampu kok lako rèya. Ghâbây ngodi'in tang ana' binè rèya. Mungkin binèna bânnya' iyâ, ngara empa' ngara binèna, ana'na bânnya', dhâddhi ampon ghugghâk. Ta' cokop ollèna lako nèka. Akhèrra pas niyat pon nyajâ. Waduh, engko' buru abiyâ ra. Buru, ètèghellaghi, èdina'aghi kabbhi tang ana' binèna. Engko' ta' iso malânjhâ'ân. Ampon. Akhèrra pas orèng nèka, anu, nyèghâ, pon, nyèghâ. Mara nèka bâdâ orèng dâteng dâ' orèng nèka. Karena orèng nèka nganggep, Pak, lako nèka sè bisa mèrri dhâ'âr dâ' ana' binè nèka. Bânnè Allah sè mèrri dhâ'âr. Akhèrra ta' cokop, ta' nyokopè. Mara nèka pas bâdâ dâteng orèng dâ' orèng nèka. Orèng nèka ngoca', "Eh, ayo, kakè lako dâ' engko' ya. Abâ'na kakè bi' engko' èsèwa bi' engko'. Lako dâ' engko'. Lakona kakè jâ coma mèrri ngènoman dâ' tang mano'. Sakèrana tang mano' jâ seggher. Wis, jâ to' tojjhuna la. Sopajâ tang mano' rèya seggher." Loh, lako jâ to'? Iyâ la. Bân arè molaè ghi' lagghu sampè' sorè, ènomè tang mano' rèya. Sakèrana tang mano' rèya seggher. Ampon, bi' engko' kakè èbâjâr, bi' engko'. Èbâjâr berapa dinar sanèka. Bânnya' bâjâr, Pak. Wah, siap, Pak. Cokop rè ghâbây malânjhâ'ân tang ana' binè rèya. Ampon, bhunga. Bhunga. Marèna nèka èduduwaghi bi' orèng lakè' ghellâ', yâ. Yâ. Anu, napa nyamana? Somorra. Marèna nèka bherri' tèmbhâ, yâ, tèmbhâna. Dhâddhi, nomen tang mano' rè ngala' dâri somor, yâ. Oh, yâ, siap. Empon. Marèna nèka, oh, iyâ, nomen anu nèka. Mondhut aèng dâ' somor, iyâ, nomen mano' nèka. Terros iyâ, nomen. Iyâ, nomen. Ternyata sampè' abâ' nèka mano' nèka ta' seggher, Pak. Mano' nèka ta' seggher, ghi' arjhâng bhâi. Sossa orèng nèka, dâ' remma rèya. Padahal tugas engko' rèya. Dâri orèng jârèya soro ngèdhing ngènom rèya sopajâ mano' rèya seggher, sopajâ ta' arjhâng. Tapè rèya ta' seggher-seggher bhâi, korang bhâi, dâ' remma rèya. Adhu, engko' rèya ta' èbâjâr ghi' bi' orèng rèya. Maka akhèrra bingong, dâ' remma rèya. Dâ' remma rèya. Maka mereka pas akhèrra orèng ghellâ' nèka ngoca', "Kakè jâ arapa mè' bingong?" "Iyâ, rèya dâ' remma mano' kakè rèya bi' kola bherri' ènoman molaè ghi' lagghu sampè' sorè ghi' ta' gher-seggher ghi' arjhâng bhâi dâ' remma." "Lah iyâ. Kakè jâ kalèro. Mangkana, sè maseggher mano' yâ Allah, bânnè aèng. Pèkkèran kakè kalèro, tongghâlla kakè mèkkèr, kakè ollèna lako jâ ta' nyokobhi dâ' ana' binèna kakè. Mangkana kakè amèngghât, iyâ. Kakè kalèro. Sè maseggher mano' yâ adalah Allah, bânnè aèng. Sè bâriyâ jhughân, sè mèrri' rejekkè jâ ka Allah. Bânnè kalakona kakè. Lha, ompama kakè jâ lako jâ ghâbây sarat, tapè kakè keyakinan kakè jâ Allah sè mèrri' rejekkè dâ' kakè, maka hasèl lakona kakè bhâkal cokop ngangghuy ngodhi'in ana' binèna kakè." Oh, dâ' iyâ, ta'? Akhèrra sadar, akhèrra. Akhèrra, nah, sadar lah. Maka dâ' ka'dinto, kaulâ sapanjhennengngan nèka kodhu sadari bahwasanya, napa, rejekkè nèka adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa bhâi sampèyan andi' sepèda nèka dari Allah. Bânnè dari karena ollè lakona sampèyan, bânnè, Pak. Sampèyan bisa andi' tambâ nèka bânnè karena ollè lako sampèyan, nèka dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan bisa dhâ'âr nèka dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè dari hasèl kalakoanna sampèyan. Sampèyan mon kalèro mèkkèr, "Engko' mon ta' ngakan, mon ta' lako, ta' ngakan. Engko' mon ta' lako, ta' soghi." Wah, ta' èra soghi sampèyan, Pak. Ta' èra soghi sampèyan. Nah, nèka sè parlo kaènga' kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Nah, jâpon nèka bâdâ faedah. Bâdâ neng hadis, ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Sapana orèng sè maca setiap sobbhu bân sore, 'Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tasqini wa anta tumituni wa anta tuhyini,' maka apa sè èpènta bi' orèng ka'dinto maka bhâkal èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka amallaghi sopajâ kaulâ sapanjhennengngan, hajat kaulâ sapanjhennengngan, apa sè èpènta kaulâ sapanjhennengngan bhâkal ètekkanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis ka'dinto ghi' bâdâ kalanjhutanna, èterrossaghi bulân sè bhâkal dâteng. Mator moghâ kaulâ sapanjhennengngan bisa ngamallaghi èlmo sè ètarèma bâdâ malem mangkèn ka'dinto. Malar moghâ amal ibadah ngajhi kaulâ sapanjhennengngan malem mangkèn ka'dinto dhâddhi sabâb ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah.